Khulumkha bai rok, Computer Tech Update channel no twi norokno jotono hambai tei kha kaham yaphro. Phaidi hwnkhe tini ni o job nailaino, obo wngkha kaisa Bank of Baroda ni job ongkhorkha, Senior Relationship Manager bai Relationship Manager. Hwnkhe phaidi chwng nailaino o jaga job rwna thangkha hwnkha khe chwng tamo tamo qualification rok nang tei bwswk salary manai, age limit bwswk, last date bwswk, oborok jotono mention khailaino o jaga, phaidi hwnkhe nailaino. Hwnkhe ek number o nailaino chwng Senior Relationship Manager, oro wngkha 326 jon post tongo. Qualification hwnkhe degree pass wngna nangjak o jaga, wngna nangnai, je kunu any discipline twi nwng recognize wngjak hwnkhe nwng o jaga apply khai manai. Hwnkhe kai salary tongo rijak 25,000 theke 35,000 porjonto o jaga nwng salary manai. Age limit hwnkha khe 24 year to 35 years porjonto nwng o jaga apply khai mano. Hwnkhe phaidi tei nailaino. Hwnkhe o jaga o chwng hwnkhe Well Relationship Manager o hwnkha khe o jaga o 50 ta post tongo. Oro bahaino a degree pass wngna nangnai. Oro hwnkha khe 29,500 theke 45,500 porjonto o jaga o salary wngwi nai. Hwnkhe age limit tongo 23 years to 35 years jora nwng o jaga apply khai manai aboni bisingo. Hwnkhe o jaga jara OBC hwnkhe borok 3 years age relaxation tongnai, hwnkhe jara SC ST borokni bagwi hwnkhe 5 years relaxation tongnai. Hwnkhe o jaga sajak selection process hwnkhe saka borok oro group discussion and interview. Interview ni maidome borok o jaga base khlainai hinwi sajak. Hwnkhe tei borok oro sapio minimum qualification mark nangnai. O jaga jara UR EWS borok hwnkha khe 60% nangnai hinwi sajak, hwnkhe jara SC ST OBC PWD borok hwnkha khe 55 mark hwnkha khe no borok jaga apply khai manai hinwi sajak. Hwnkhe bahai khe apply khainai khe phaidi nailaino chwng. Hwnkhe oro apply khaina hwnkha khe jara ST, SC, PWD, ex serviceman rok borok hwnkhe fee 100 taka nangnai. Hwnkhe naidi, obo hwnkha khe starting o registration khainani 19 November 2021 theke wngkha, hwnkhe last date hwnkha khe 9 December 2021 jora o jaga o last date rijak kha. Hwnkhe o jaga general OBC rokni bagwi hwnkhe borok 600 taka fee nangnai. Hwnkhe jara ST, SC rok borok khe 100 taka, 100 taka bai borok form fill up khai manai. Hwnkhe norok bahai khe form fill up khainai hwnkhe khe naidi. Norok jodi oro interest tongkha hwnkhe form fill up khainani hwnkha khe norok o notification link o rikhe to link norok notification manai, hwnkhe apply link o khaidi. Oro click here o sindi hwnkha khe norok o jaga o apply khaijaknai phainai Bank of Baroda ni, hwnkhe jara interest tongnai norok khaidi, hwnkhe norok abo bahai khe khaina hwnkhe ang norokno link ri rwno description o link thani, ah jaga o thangwi naidi, naikhe hwnkhe norok aro link manai, hwnkhe jara interest tongnai rok khaidi, o jaga habwi hwnkhe norokno ang aswk sana muchungo, hwnkhe kwtal notification mana muchung hwnkhe o channel no subscribe ridi. Subscribe khai rwdi, joto government ni notification, private sector joto consultation ni norok mane o channel no subscribe khai rwdi, hwnkhe norok kwtal notification nuknai. Hwnkhe hambai jotono no, aswkno hor kaham.